Assalamualaikum teman-teman. Ceritanya aku tuh pengen banget makan mie gitu, tapi aku pengen pakai bakso gitu. Jadi malam-malam cuacanya udah berangin-angin gitu, seperti akan turun hujan, cocok banget. Langsung aja kita keluar cari pentol baksonya. Yang pedas? Pedas berapa? Satu dua? Satu. Yang isi itu satu. Dia mau apa? Ini pakai apa? Oke, sini. Kecap aja kan? Mie udah mateng, aku udah lapar banget. Langsung aja sebelum makan, mari kita berdoa dulu. Amin. Mari makan teman-teman. Masih panas banget ya, tuh masih berasap-asap. Bismillah. Baksonya panas. Baksonya isi cabai.